Kardom pini Karbi Anglong Tv9 News kilang aradono panseme kardom pi baju panil. Pini berta thandang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arj ponikha. Annual Eucharist celebration la pen jeng toy jeng ni ki paman pon. La son si aning kanwang ason pining le thota ni phai kre ni bhom kuru ani along ke thoma district lake Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen di mahasau di phu diocese ke parlo la district ke thom an Christian Catholic armu atu annual Eucharistic katalon katali la pen jeng toy jeng ni asai klempon lo. La so long karklik ang thirpona bang Bishop Paul Matikat pensi arnam hirjumi hanglo la pen karklik ang thirpon lo. Halabang solong bang suri kevni armu che tongdu lapen nilitum aphai ke longdong atengke diphu diocese kapalo Paris mate missionary 41 an bang do pusi birta longdung lasi diphu diocese kapalo Paris tin penta aning arong bhong pen labang so procession mate jengto jengni pen asai pachundu siluni jan pen thorom terang report Karbi Anglong Tv9 News. Diphu Kans resource along KDNF amai kecheng siapong kipadu. Laso perang kecheng room amai along digital news is the media of presence and future pu. Akemang mate moto and pensi isi ning isi pet lapen. Ahok pet asai kiklem jiapan Karbi Anglong digital news conference meet padupondo. Nipai Kresiani Diphu along KDNF amai padupondo. Labang so kipadupon ki klem rapet phirang ki do anatum kachirap kachitopen mo iprang ki wang ji kisong ke boyalong kachirap jia phan lapen freedom of expression article 19 ateng ki klem jia ja kong ke padu thip jia phansi paman pon labang so mailong kachitong bd sarmati legal advisor advocate service on timung pen reporter asaya puthalam jaipon lapen district press of Karbi Anglong penta Kimisen jia phan BD sore chi pachoidun lapen diphu press club a hempenta misen jia phan claim rapet pherangki atum aphan anta aning pathedun lapen Karbi Anglong a lokedo an media hemphu atum pen lamthi chipaklang dun lapen birta kirib dun long atengki thong capso se media house dopusi che thanrenti special guest pen nang chetong dun Dr. Lily I Terangpi Assistant Professional DGCI hin penta Pirankia tumaron lapen ki claim nang jia sai pinang an lapen thek an than pare du ki jusi panel discussion padulu labang so ki pado akimang ki endpon ki digital news is the media of present and future pu endpon pensi chithan chimungo labang so long ki than pare atu nang kachetong don mate panelist ki do ke Kirseng Teron, former President, Karbi Lamet Amai Lapen, Dr. Lily Ay Terangpi, DGC Assistant Professional. Halabang so Amai Long, Kachetong ke doan, Ning Chipat Hepon, Ate, Mo Iprang Kivang Jia Kisong, doan da isi vet mate, Iklay vet pensi, Kachisong Jia Pansi, Ning Chibipon Trinity. Bokajan Pen Arun Taro, Report Karbi Anglong Tv9 News. Ki hap lapsom doko purote la Karbi Anglong digital news forum ma hin kan la so puthake ilitumge ther hap noda pomati di ilitum kana bang geri teliat noda ko asi aprangsi step ke deng jigi lalo itum law and order han chiki po semera bang ge si adu pherang ge ban sidame jong si ke ther ke hap doko purote badu elements peno ke ther ke hap doko purote first and foremost bang ge ilitum law and order fansi itum chiki digital news forum ahin penitum chari ponsi ladak diphu lapen manja atowar akung along kido dip cons resort along nilitum media conference padupon lo sila bangsu a media conference nilitum akimanga bangke phirangke ke claim tu koson si ning si kido pen ke claim jima lapen ke only dadak diphu puchagalilo Karbi Anglong West Karbi Anglong media mate pherangke ke claim atum an ke ning si pen ke claim athe ke dam tanga por hustami pherangke tum han ke ther ke hap
ahok abiuta ke pachetak pen ke paklang ke de ji phan tangka pen ke bai lapuson stami dulo asi lapuson kalidet pen koson si herang ke tum amithang akam ahok pet pen ke cheklem pon thekjima lapen ke ning isi pen koson si cheklem pon chima labangso phan si pini nilitum labangso media conference nilitum labangso adimlo padopolo lahenlo secretary pat Lason si duar baguri APHLC mai phumondor singing tipen labang so phirang kya mai ke pha ponan kok alam theke lapuson henlo a theke rong asar nangli tum TVDC lapen VDC lama putha nangli rong asar tum la anchini wang wedet ma pusi nili tum rada tum ke manghu prong lo lapen te nangli tum tuliram rong hanga phan amana pengpen mirjang thu pen keng ka chordom tam nangji akama velo athi nangle tuma phan sitami aphong nangle tum ronga sara tunga phan nang chong thoita nangli kroidun bom langma lapenti ili tum karbiang longa rada richo phan sitami political ke ponjia phan si claim wrong lason gi chok chi pusi duar bogri APHLC mai phu mondor sing depending jepon tangtenon ki alangli tum pen kaning ji alam thili arjupon iksina Duar Bogori Pen Staff Report Solomon Anglong Karbi Anglong Tv9 News तो कार्डम निरितुम dak 26 on duar bogori APHLC pen ang nitum pedang kang no niritum istete nikining yeji ningang kelalo lase non Karbi Anglong long Karbi rongasara ame itum apan nitum jasame ke choning ri dunyi bang kelalo nang nitum la non TVDC tango VDC tango punang nitum da so lam banana nitum clarification lan chini dam de ma pima pusene tum bangke na nang matha don rong lo kopi pun ma pute la no nang tum TVC tang ho puke hang rat bangke la bangke nang tum mana 6 sedoro long nang tum paragraph 2 pen sub paragraph 7 la le ki chun lo pute na da ke TVDC ke la da sidolo la sinang tum bangke tuliram rong hang pan la anang tum ke jang thu akeng chordom dam na nelo nang tum bangke la dak 6 sedul la paragraph 2 pen sub paragraph 7 long tok dak pita nang tum kopi po tuliram rong hang batai nang chong thoi nang tum la abig dun bom lang ma nang tum pan ke dam tang MLA prang si la TVDC chunet popu nang pachun vek popu nang chak lo rata chun che la pen ke dam tang MAC hosita me TVDC nang pachun pipo ja governor from approval one elo council cholo po halo sotana tum nang thalo rata chun che inte council long kuma te ke thelo pote tuliram rong hang lo te tuliram rong hang kopi po se claim ke delo kono tanang chaktale lo je gono pen approval one elo lasin no na banke lata council long chalo pu lata ke pachope lasi angdeng purun nang letum Karbi Anglong rong sa tom phan Karbi rong sa tom bana ke pachobe ta nang letum pisi ko dun bom langwa lapen ke isi chiterak me kelalo nang letum rong sa tum lapen Karbi richo tu nang letum se ahoy adui ki furidam nang ji chilangdam nang ji pu banke tuliram rong hang aphan matha elo bote iletum Karbi Anglong CM bang isi ke chok chiang deng do da Karbi richo phan bote la ka hoy adui ke nang patro du nang ji nang padun re nang ji abang ka kam velo nang letum se ahoy adui langdam nang po Karbi richo ni phai Crazier ni Borjang constituency ka parlo pon rong prem plam hawa rong prem plam pen dipu ka chelenga towar elong yu thak an atowar adu ke kek adimalong ihom o ke pon auto track agari men che phale philo labang so agari along bang hini do kate wara bang la pen ari ke dona bang inot bonta bang hinita kithi ke jang pona bang ke avelang bonta areng huwa bang ke penang an amek dolo bahanita lapen isi jin so mi alam ke lhenlo alang le tum ke wan a ok an ke chojor he no lo pusi gari kate wara bang pen phirang ke to phan pachini don lasi kadoka ve korte ingjera phan sitami kinang sol alam pachini iglo nang le tum gari ka solai bom mate towar ke dam bom hot towar arai ki bi pon assemble dang pon pe mi pensi gari solai nangji bukajan pen arun taro report Karbi Anglong TV9 News Pinia berda ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi